tirkî nîyo ti qeş kî. Ma janê ma beno vînd, heqa xo roa ma vînd mebiro, roa ma biramî, biralê. Eke raye pers kena, sima cêncu rîyalu kerda vîndî. Yanî miletê verên vînd nêkerd, birayê xo. Heqa xo qeş kirî, janê ma vînd mekerê, roa ma vînd mekerê, roa pîr rayverî, îqrarî manu. Roza Xizirî, Duzgin Babay vînd mekerê, her kes pul biramo sêro. Seke yabancî roa xo vînd nêkenê, yê ma çayê roa xo keno vînd Dêrsim. Janê ma zaf rind o, taba zê janê ma jan rind çin o. Hênî yo ha. Ne ça qeş mebo, xora no jan rind o, no dil rind o. Birayê, roza janê ma wa. Cêncê ma roa ma vînd mekerê. Roa pîr rayverî rind mekerê, îqrar îman vînd mekerê. Têde biramê rind o. Hama nêramo, se kîm, sima têde ci rê vazo.